En una ciudad que nunca se detiene, es fácil pasar por una calle y no ver nada. Más difícil es detenerse, reconocer la vulnerabilidad y decidir hacerse responsable. Porque cuando la ciudad despierta, también lo hacen cientos de vidas que dependen de alguien que llegue. Cada semana, en distintos rincones de Bogotá, comienza una ruta silenciosa. Una ruta hecha de memoria, de constancia y de territorio. Allí donde otros solo ven calles, hay puntos de encuentro, animales que esperan, historias que se repiten. Algunos llegan en grupo, otros aparecen solos, pero todos comparten algo en común: la necesidad de alguien que no haya decidido mirar hacia otro lado. Vamos a La Ladrillera, donde también hay unos amigos que están incluidos dentro del cronograma de alimentación. Nosotros a diario dividimos el cronograma de alimentación en 2 turnos. Uno que comprende desde las 4:30 de la mañana hasta la 1, lugar en que llegamos a casa para darle a almorzar a los animales que tenemos en casa y almorzar nosotros. Y por allá después de 2:30 retomamos el segundo turno hasta las 5:30 de la tarde. Proteger no siempre significa rescatar. A veces significa regresar. Regresar a los mismos lugares, supervisar, cuidar, mantener una rutina que sostiene el equilibrio de muchos animales que viven en la calle. Es una labor que no se anuncia, se camina, hora tras hora, barrio tras barrio. Pero el territorio también trae urgencias. Cuando un animal resulta herido, cuando aparece en una situación inesperada, la ruta cambia, la prioridad es otra. Por eso hoy existe una red que fortalece esa respuesta en el territorio. Proteccionistas que conocen cada rincón de sus localidades, que pueden llegar primero cuando un animal necesita ayuda. Llegado aquí al punto, por fortuna hemos agradecido a estas personas, la ciudadanía se ha comprometido y nos ha llamado, nos ha enviado la ubicación. Estamos con mi compañera que es del equipo de SOS y vamos a asistir al canino. Hemos llegado ya aquí al lugar. Tranquilo. Después de cada urgencia, la ruta continúa. Porque las historias no se detienen y las vidas que dependen de estas jornadas tampoco. La protección no ocurre en un solo momento, se construye con constancia. La cárcel de La Picota. La nueva es la que está acá en infraestructura de concreto. Y la que son como casas viejas es La Picota antigua. Tal vez la verdadera protección no comienza con las grandes decisiones, sino en los pequeños actos de atención que elegimos tener con lo que nos rodea. Porque una ciudad no se transforma solo con instituciones o programas, también se transforma cuando sus ciudadanos deciden cuidar, cuando alguien deja de pasar de largo, cuando alguien se detiene, cuando alguien decide hacerse responsable. Y entonces entendemos que proteger la vida no es una tarea de unos pocos, es una posibilidad que todos podemos asumir. Aquí sí pasa. Bogotá, mi ciudad, mi casa. Alcaldía Mayor de Bogotá.